Kae ʻatā muʻa ke u ʻoatu ʻa e fakamafola fakamanatu ko eni heʻetau peesi Facebook, ʻi heʻetau live stream, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. ʻAho lelei eni ko e pongipongi fakakoloa eni. ʻA ia ko e vakai foki heʻetau taimi, toe eni ʻa e miniti ʻe 5 pea hoko totonu ʻa e 10. Ka ko e ʻaho 23 eni ʻo Mē, taʻu 2025. ʻAho ni ʻoku teu ke huufi ai ʻe Heʻene ʻAfio, Tama ko Tupou Ono ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻi he pongipongi ni, lolotonga fakanofonofo pea mo fokotuʻutuʻu atu ʻa e ngaahi akoʻanga ki heʻenau ngaahi ʻēlia takitaha ʻa ia kuo ʻosi vahevahe pea mei he ʻōfisi ʻo e ako. Pea ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua mo ha ngaahi lea mahino ʻi he pongipongi ni. Tau fononga atu mo ia, kimoutolu mou vakai mai heʻetau live stream, pea mo e fakaafe atu kiate kimoutolu. ʻIa tau ngāueʻaki ai pē mo ʻetau FM 87.5 ʻi heʻetau letiō. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi he lolotonga ni kuo ʻosi fakanofonofo mai e konga lahi ʻo e ngaahi akoʻanga. Hangē ko ia ʻoku mou vakai mai ki he Kolisi ko Kuini Sālote. Kolisi ko Kuini Sālote ʻoku nau fou mai he hala Laifone. Nau aʻu mai ki he hala Taufakahau. ʻOku nau fou fakatokelau. ʻOku nau kau fakataha atu ai kinautolu ʻi he konga lahi. Pea hangē ko ia ko e anga maheni, faʻa ngāueʻaki foki ʻa e ʻapiako ni, Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa Pangai Lahi, pehē foki ki he Palasi Fakatui Nukuʻalofa ʻa e kolisi ni. Pea ko e foki ʻa e konga, ʻa e ko e ngaahi lēvolo ia ki ʻolunga, ʻalu ki he form 4, 5, 6 pea mo e 7, ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e Pangai Lahi pea mo e Palasi Fakatui. Pea ʻi he konga ko ia ki he holo fakamanatu ko Kuini Sālote, pea mo e konga ʻo e akoʻanga ni. Ka ʻi heʻene pehē, ʻa ia ko ia ʻoku mou vakai mai he lolotonga ni, ʻoku neongo ʻoku ʻaloʻalo tāmaki ʻa natula, pea ʻikai ngata ai, fakahoko atu heʻetau fakamatala ʻea ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻuha tuʻu mo tō. Pea ʻe tōtō holo, pea ʻe ʻi ai pea mo e lolo lahi ha ngaahi taimi. ʻA ia ko e fakafuofua he lolotonga ni, ko e hoko totonu eni ʻa e 10, lolotonga poloka e ngaahi fetaulakanga ngaahi hala, ko ia ko e fakanofonofo ko eni ʻoku tau fononga atu mo ia he lolotonga ni. Kau ai fakataha pea mo e ngaahi kolisi hono kātoa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ko eni ʻa e fānau ako Kolisi ko Kuini Sālote. Mei Mālōlōa, Sokehina, nau hēkesi, ʻa ia ko e ngaahi teuteu ko eni, ʻi he ngaahi ʻaho kātoangapē, ʻi he ngaahi ʻaho lalahi, ʻoku kau ki ai ʻa e kolisi ni. Nau senitolo lanu ʻuliʻuli, pingi lanu pulū pē, pea fī foki pea mo e pulū, pea mo e līpine lanu pulū. Fakamāfana ʻaupito e ʻaho ni, ko e ʻaho fakafiefia eni, ko e taha foki eni e ngaahi ʻaho kātoanga ia ʻi he fonua. ʻA ia ʻoku lava mai ai e mātuʻa tauhi fānau. Pea ko e vakai foki he taʻu ko eni maliu atu, moutolu ko ia ʻoku mou manatu lelei ki he laka ʻo e huufi Fale Alea he taʻu kuo ʻosi. Ko e ʻaho ko ia naʻe ʻuha lahi ʻaupito. Ko e vakai ki he taʻu ni, ʻoku ʻikai ke teʻeki fuʻu pehē ke ʻuha lahi ka ʻoku tautauafu fuʻu pē ʻa e vai he pongipongi ni. Pea ʻoku malumalu lelei ai ʻa loto Nukuʻalofa ni. Malumalu lelei ai ʻa loto Nukuʻalofa ni ʻi he houa ni. ʻA ia ko e fakakaukau ko ia ʻo e ngaahi kolisi, nau nofoʻi ʻa e ongo kauhala ʻi he hala Taufakahau, pea mei he Palasi Fakatuʻi, fakahoko mei ai ʻa e hāʻele ki he Fale Alea ʻo Tonga, ki he senitā ko ia ʻi Tofoa. Nau hanga fofonga fakahahake atu ki he falemahaki Vaiola. Ke fakahoko ai ʻa hono huufi ʻe he Tama Tuʻi ʻo Tonga, ko Tupou Ono, ʻa e Fale Alea ʻo e taʻu 2025. Pea ʻi heʻene pehē, kuo ʻosi palani eni ʻa e Potungāue Ako, mo ʻo e ʻōfisi ako, ʻa hono fakanofonofo ko ia e ngaahi akoʻanga. Ka ko e kau ko e ngaahi kolisi pē. Vakai mai ko e ifi eni ʻa e Kolisi ko Tupou, ko ʻenau aʻu mai ki he mangafā tatau pē, fetaulakiʻanga hala Tāufaʻāhau mo e hala Laifone. ʻA ia ko e ongo akoʻanga ni naʻa nau tānaki kinautolu ia ki he malaʻe Māmaloa. Nau fononga mai ai ki he hala Tāufaʻāhau ʻi he lolotonga ni. Fakamālō lahi atu foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga ʻoku mou kau mai. ʻA ia ko ia ʻoku hā atu ʻi heʻetau live stream, Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Maʻimoa Laka ʻi he Kolisi ko Tupou. Hoko mai ai ʻa e ongo matāpule lahi, pehē foki ki he toenga ʻo e Kolisi ko Tupou. Tolo eni ʻoku nau sote hina nima lōloa, hēkesi lanu pulu, ʻi he ngaahi taʻovala fakakongokonga, anga maheni pē ia ʻo e akoʻanga ni, pea mo e tūpenu hina foki. Vakai atu ki he konga kinautolu, nau kote lanu pulu, ʻoku mahino ko e kau Form 7 ia, ko e kau nautolu ia nau ʻi he Form 7. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki he lolotonga ni ʻoku kau fakataha mo kimoutolu, ʻi he ʻotu muli na pē ki he ʻotu Tonga ni hono kātoa, hono mamataʻi, vakai ko ia ki he ʻaho kātoanga lahi ko eni ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he lolotonga ni. Mahino pē ʻa e kau faiako mo e kau tiuta Kolisi ko Tupou, nau teunga hina mo kinautolu pea nau kote lanu pulu. Ko e ʻaho ni, ʻaho teuteu lelei eni ʻo e fānau ako, kinautolu ko ia ʻi he ngaahi akoʻanga, pea ʻikai ngata ai. Kuo nau faʻa kole foki nautolu ki he mātuʻa ke ʻomi hanau teunga foʻou ʻi he ʻaho laka Fale Alea. Meʻa anga maheni pē ia. Ko e ʻaho laka Fale Alea, ʻoku ʻi ai ha mātuʻa ʻe taʻe loto ki he fakakaukau ʻa e fānau. Senitolo foʻou, ʻalu pē mo e sote mo e teunga ako foʻou. ʻIo, ʻi he ʻaho. Laka mai e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Taki laka teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito ko ena Tom Mesiali. Kote lanu pulu pea mo e lanu hinehina. Pea mo hono noʻo talatusi lōloa lanu hinehina tapa lanu pulu. ʻE ia ko e Kolisi ko Tupou ia ʻi he lolotonga ni, nau fakanofonofo mai nautolu ʻo aʻu mai ki he hala Tāufaʻāhau ʻi he houa ni. Mo toko ʻo vakai mai ʻi he tau atu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e Nukuʻalofa lolotonga ni, tau laka mai he hala Tāufaʻāhau mo e hala Laifone. Fakafuofua pē ki he hoko totonu ʻa e 11. ʻE hoko ai ʻa hono ufi ko ia ʻo e Fale Alea Tonga. Ka ʻe ofi atu ki he taimi ko ia, hoko ai ʻa e hāʻele. Ko e kuata ia ki he hāʻele ki ai. Hoko ai ʻa e hāʻele pē mei he Palasi Fakatui Nukuʻalofa. Fou ai hala Tāufaʻāhau, fononga ai pē ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ki he senitā ʻi Tofoa, ko e ʻōfisi ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tonga. Laka fiefia mai fānau ako Kolisi ko Tupou he lolotonga ni. Nau fou fakatokelau ʻi hala Tāufaʻāhau, ʻe afe mai eni hifo mei. Faʻa nofo foki ʻa e Kolisi ko Tupou, hoko atu pē he Kolisi ko Kuini Sālote, mei he Pangai Lahi ki Hala Tāufaʻāhau. ʻA hono nofoʻi ko ia e ongo kauhala. Fai ai foki ʻa e vakai, taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ʻa e hāʻele, tangutu ʻa e fānau ako ki lalo ʻi he ongo kauhala. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻi he Fale Alea ʻo e taʻu kuo ne mali atu. Mo tolu ko ē ʻoku manatu lelei ki ai he taʻu kuo ʻosi. ʻA hono ʻuha lahi pea ano ʻaupito ʻa e ongo kauhala ia. ʻIa, naʻe pau pē ke siʻi tuʻu pē ʻa e fānau ako ʻi he taimi tatau. Hangē ko ia ko e ngaahi polokalama ʻa e ako ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e hili ko eni ʻa e laka Fale Alea mo e huufi e Fale Alea ʻa Tonga. ʻA ia ʻe toki lavalava lelei eni ki he hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Pea ʻe hoko atu ai pē ʻa e polokalama ako ʻo e ʻaho ni ki he ngaahi malaʻe ʻakapulu, kau ai malaʻe Teufaiva foki, pehē ki he ngaahi malaʻe ʻakapulu kehekehe pē, ʻo fakahoko ai ʻa e tau fakaava, ko hono fakaava ia ʻo e touʻu ʻakapulu fakaako ʻa e ngaahi kolisi ki he taʻu 2025. ʻA ia ko e lava, ko e ngaahi polokalama ia ʻo e ako ʻi he ʻaho ni. Ko e lava lelei ko ia ʻo e huufi ʻo e Fale Alea ʻi he ʻaho ni, hoko atu ai pē ki he ngaahi ʻakapulu fakaako. ʻA ia ko e sipoti pē ʻoku hoko mai ʻi he ʻaho ni. ʻIa hangē ko e netipolo ʻa e fānau fefine, ke ke maʻu hano fakaikiiki, kau hangē ʻe toki fakaava fakaʻofisiale ia ʻi he uike kahaʻu. Ka ko e polokalama ia ngaahi ako ki he ʻaho ni. ʻI he 87.5 ʻi heʻetau letiō, lolotonga fakahoko atu ai he lolotonga ni ʻa e fakamafola tatau pē. Pehē foki ki heʻetau live stream ʻo e ʻaho ni. Teuteu ke huufi ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia ko ʻeku mou vakai mai ki he loto Palasi Fakatuʻi ʻi heʻetau live stream. Moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Kuo ʻosi foomu pe kuo ʻosi mapeʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻa e hāʻeleʻanga pē mei he matapā tapu, mei he Palasi Fakatuʻi ʻi loto Nukuʻalofa. Ke fou fakahahake pea mei he Palasi Fakatuʻi, fou atu ia ʻi he Pangai Lahi ki he fetaulakanga ʻa e Hala Vuna mo e Hala Taufaʻāhau. ʻA ia ko e konga hala foki ko eni ʻoku feʻautaki pē ia, fakafeʻautaki pē ia ʻi he matapā ko ia ʻi he ongo palasi tafaʻaki. Pē ma fafanua. Ko e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Taki mai he Sātini Pule ʻo e Fale Alea. Pea pehē foki meʻa mai ʻa e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Honourable Fakafanua. Ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e ʻaho ni foki ko hono hūfia e toʻu Fale Alea 2025 pea fakahoko ia ʻe he Tama Tuʻi ʻo Tonga, King Tupou Ono. Tuku ia e fakamatala he taimi ni ʻoku ʻoatu mo tō ʻa Nukuʻalofa. Ka ʻoku kei maʻu pē e tokateu ko ia ke fakahoko e polokalama mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea mei Fale Alea ni ʻi he taimi ni kuo ʻosi maʻu foki ʻi tuʻa e kau kāte fakalāngilangi, ko e patuni ʻe ua mei he Kau Tau ʻa ʻEne ʻAfio, mei he Malini ʻe taha, pea taha mei he Tautahi. Pea ko e foki mo e kau ifi ko ia ʻa e Taumāloʻi ʻa ʻEne ʻAfio, ko nautolu te nau fai e fatongia ko ia ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Ka kuo pehē foki ʻi hala puleʻanga pe ko e Kolisi Tonga ia, kuo nau maʻu mei ai, ka ko eni ʻi Fale Alea ʻi he taimi ni ko e anga maheni pē foki. ʻA ia ko ia ʻa e fānau ako mei he Kolisi Tonga ko nautolu ʻoku nau ʻi he tafaʻaki ko ia hāʻeleʻanga ʻo aʻu ki he tuku ko ia ʻi he taloni ʻi he falemahaki, ʻi he Fale Alea ko ia ʻo Tonga ʻi he pongipongi ni. ʻOku maʻu foki heni kau fakaafe kuo ʻosi tūʻuta mai e tokolahi ʻaupito nautolu kuo ʻosi ʻi meʻa foki heni ʻa e Fakamaau Lahi. Pea pehē ki he kau fakafofonga puleʻanga ko ia mei Siaina, ko Pilitānia, ko Siapani, ko ʻAositelēlia, mo Nuʻusila. Ka ʻoku kei tau mai pē e ngaahi meʻa. ʻE kalake leʻo ko ia ʻo e Fale Alea. ʻE Toketā Sione Vingani pea mo e kau ngāue ko ia mei Fale Alea ʻo Tonga ʻo fakafeʻao mai kinautolu ki honau meʻaʻanga ko ia ʻi heni. Pea ʻoku pehē foki nautolu ko ē kuo ʻi loto ʻoku meʻa foki pea mo e Sea ko ia ʻo e Fale Alea. Ka ko eni kuo maʻu kātoa ʻenau tuku ko ia, ʻa e tuku ko ia ʻi heni ʻi Tonga pea ʻoku mahino mai foki kau fakaafe makehe ʻoku nau kau mai ko ia mei he ʻū tafaʻaki kau fakamaau, pea pehē foki kau fakamaau lahi, pea pehē ki he kau pule ʻo e ngaahi potungāue ko ia ʻa e puleʻanga. Ko e tuku ia ko ē ki he fale pea mo e tafaʻaki ko ia, ka ko e lele ko ia ʻa e Fale Alea ko ia ʻi he lolotonga ni, naʻe fai foki ko ia ʻa e fakafisi ʻa e puleʻanga ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻo ʻi ai leva ʻa e puleʻanga fakataimi, ko e puleʻanga motuʻa pē ʻenau puleʻanga fakataimi, pea fai ko ia ʻa e fili kimuʻa Kilisimasi ʻo e taʻu kuo ʻosi. Mālō ʻaupito Siaosi, ʻi he lolotonga ni foki. Lolotonga kamata mai ʻa e hāʻele mei he Palasi Fakatuʻi loto Nukuʻalofa. ʻA ia ʻo fou mai fakahahake he Hala Vuna, ki he fetaulakiʻanga pea mo e Hala Taufaʻāhau. Fetaulakiʻanga pea mo e Hala Taufaʻāhau, ʻo fou fakatonga ai ʻi he Hala Taufaʻāhau. ʻA ia ko e lolotonga ni, kamata mai ʻa e hāʻele pea mei he Palasi Fakatuʻi ʻi loto Nukuʻalofa ni. Fou mai ai lolotonga tālolo ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, fakamāfana ʻaupito pea ʻikai ngata ai, lolotonga ʻi ai pea mo e fānau fefine, nau fakaʻapaʻapa ʻi he ongo tafaʻaki, he ongo kauhala ʻi he Hala Vuna. Pea ko e ʻalu hake pē, pea mo e pē ko ia, ngalingali ʻoku fakalahi pea mo e patiseti ko ia ki he komisoni ko ia ki hono tauʻi ʻo e faihala. Naʻa nau kamata ngāue foki he taʻu kuo ʻosi ka ʻoku mahino mai naʻe ʻi ai e tōnounou ʻi he patiseti ko ia ki he sino ko ia. ʻOku mahino mai ia ko e tokanga ko eni ʻi heni he taimi ni. Hokohoko atu pē ʻa e lipooti ko ia mo ʻetau kau fakataha mo Siaosi mei Fale Alea. Ka kuo haʻu e tala ko e hāʻele eni kuo ne fononga mai he Hala Tāufaʻāhau. Tau kolosi ai kia Sonuʻu. Sonuʻu? Mālō ʻaupito Mikaela. Pea ʻoku ou kole pē ke u toe hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakaafe atu mei heʻetau letiō 87.5 FM pea ki heʻetau live streaming. Ka taha muʻa ke u hoko atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni. ʻI he lolotonga ni, lolotonga māʻopoʻopo ʻaupito e Hala Tāufaʻāhau he ongo kauhala. Ko e hāʻele, kuo ne hāʻelea ʻa loto Nukuʻalofa, fou fakatonga eni, mei he Hala Tāufaʻāhau, ʻa ia ko e fononga eni mei he palasi fakatuʻi. He lolotonga ni, kuo aʻu mai ʻa e hāʻele ki he mangafā fetaulakiʻanga e Hala Tāufaʻāhau mo e Hala Uelingatoni Ngū. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fale lalahi ai ʻe ua, ko e Ottosson, pea pehē ki he Water Building. Molumalu ʻaupito ʻa e ʻaho ni, pea malumalu lelei mo natula, pehē ki he ongo kauhala māʻopoʻopo lelei ʻaupito, ʻaupito ʻa e fānau ako Kolisi ʻApifoʻou. Aʻu mai ʻa e hāʻele ki he Tungi Colonnade, ʻa ia ko e ngataʻanga ia Kolisi ʻApifoʻou, hoko atu ai Kolisi Lavengamālie, Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie, feʻunga tonu pē ia mo e Maaseia Plaza. ʻA ia ʻoku hāʻele māmālie ʻaupito ʻa e kau fakafeʻao, koeʻuhi kuo pasipasi, pea ʻikai ngata ai ʻi he fofonga malimali ʻaupito ʻa e fānau ako. Aʻu mai ki he akoʻanga māʻolunga ko Liahona, ʻa e hāʻele ʻi he lolotonga ni, ʻa ia ko e paiki fakafeʻao ʻe tolu ʻi muʻa, pea pehē ki heʻenau veeni tataki ʻa e kau polisi. Ko e meʻalele ʻa ʻEne ʻAfio, pea toki muimui atu ai ʻa e veeni fakafeʻao ʻa e kau taumaluʻi ʻa ʻEne ʻAfio. Aʻu mai ki he fetaulakiʻanga e Hala Laifone mo e Hala Tāufaʻāhau, nau fou fakatonga atu ai pē, fakalaka atu ʻi he akoʻanga māʻolunga ko Liahona. Pea ʻi heʻene pehē ko e aʻu mai ʻa e hāʻele ʻi he lolotonga ni ki he akoʻanga X Community, ʻa ia ko nautolu eni ʻi he ʻapiako, nautolu eni ia ʻi he ʻapiako ʻAtenisi, nau teunga falani lanu kulokula, pea piva lanu navy blue. Pehē foki ki heʻenau taʻovala ʻoku lōkeha kae fakatapa lanu navy blue ʻi he lolotonga ni. Aʻu mai ʻa e hāʻele ʻi he lolotonga ni ki he mangafā fetaulakiʻanga Hala Mateialona, pea pehē foki ki Hala Tāufaʻāhau, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e konga ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e konga ʻi he palasi fakatuʻi, pehē ki he konga ʻo Pangai Lahi, hoko mai ki he Kolisi ko Tupou. Pea aʻu mai eni ki he holo fakamanatu ʻa e hāʻele, ʻi ai ʻa e konga ai ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ʻi ha ngaahi momeniti mei heni, ko e toe fakafuofua ʻi loto ʻi ha miniti ʻe 10. ʻA ia ʻoku ʻe toki tūʻuta e hāʻele ki he ʻōfisi ʻo e Fale Alea, ʻe Mikaela. ʻE ko e vakai kātoa ko ē, ko e vakai atu ʻe sio ko ia ʻa e tuʻu ko ia ʻa e fānau ko mei ʻolunga ko e toʻo ia mei he drone ʻa e Fale Alea ʻoku ngāue ko ia ʻi he taimi ko ē hāʻele ni. ʻOku feʻunga mai he taimi ni mo e afe hangatonu mai ko ia ʻi Havelu ʻo hanga mai ko ia ki Fale Alea. Ngaahi paiki muʻomuʻa. ʻE ko ia he taimi ni ko e fānau ako ʻi he tafaʻaki pē ko ia ʻi he taimi ni aʻu mai ki Painituʻu Ua. Ko eni ko e tūʻuta mai ko ia ko e ʻaho mahuʻinga foki eni kia tautolu ke tau vahevahe kātoa ʻa e ʻaho ni. ʻOku ofi ʻaupito mai ʻa e hāʻele he taimi ni. ʻOku fakalaka mai ʻi Falemasiva. ʻO aʻu mai ʻa e hāʻele, ʻe ofi mai ni ki Fale Alea, ʻo mai ni ki he afe ko ia ki Falemahaki Vaiola. Ko e ngaahi paiki eni kuo nau aʻu mai ki ai he taimi ni. ʻOsi maau ʻa e vakai fakalāngilangi ʻi he taimi ni. ʻOku maau pē foki e ngaahi magahala, ʻoku ʻi ai e kau polisi ʻi he ngaahi magahala kotoa, taʻofi e ngaahi meʻalele. Ka ko eni kuo ofi ʻaupito mai ʻa e hāʻele ki Fale Alea. Ko e kei ʻosi maau kātoa. Ko e Kolisi Tonga pē ʻa e paʻanga ko e tāpuaki mai ko ē ki Fale Alea. Mai ko ē ki heni. Ko e angi eni e kau fakalāngilangi ko e talitali. ʻA e tūʻuta ko ia ʻa e ʻAfio. Ko e afe mai eni. Afe mai eni he taimi ni. ʻA e angi ko e kau pate. Ko e talitali atu mo kinautolu ʻi Fale Alea. Ko e ivi ni. Ko e kau ivi ni kuo nau kai ai. Ko e longa. Ko ia. ʻA e hāʻele. ʻEiki Palēmia. Ko e Hau ʻo Tonga. Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Sea ʻo e Fale Alea. Lotu Fakafonua. ʻEiki Palēmia. Toketā. Ko eni kuo hāʻele mai. Ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. ʻOlunga ʻi he taimi ni. Talitali fiefia atu e tōʻonga kotoa ʻi he 87.5 mei he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻA e Tonga kotoa mo kimoutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni ki hono huufi ko ia e tō Fale Alea 2025. Ko e ako pē ia ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga ni. ʻEne ʻAfio. Royal salute! Tuʻi ʻo Tonga, King Tupou Ono. ʻOku ou tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tauhi mo taki ʻetau fononga, mo tau aʻusia lelei ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, kau fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Naʻe fakamamafaʻi ʻi he tāpuni ko ia ʻo e Fale Alea ʻa e mahuʻinga ʻo e faitotonu mo e taliui kakato. Koeʻuhi, ka ʻikai ke fakahoko kinaua, pea ʻoku ʻikai leva ke mahino pe te tau tuʻu ʻi fē ʻi he kamata ko eni ʻo e taʻu fakapaʻanga foʻou. Ko e fatongia ki he tauhi ʻo e paʻanga, pea pehē ki hono ngāueʻaki, ʻoku tautefito pē ia ki he puleʻanga ʻo e ʻaho. Ko ia, ko e puleʻanga lolotonga ʻoku taliui ki he ngāueʻaki ʻo e paʻanga ʻo fakatatau ki he konisitūtone mo e ngaahi lao, pea ʻi hono tokangaʻi ʻe he Fale Alea. ʻOku mahuʻinga ki he fakalele ʻo e puleʻanga ke maau mo ngāue ʻa e taliui ki hono puleʻi mo e ngāueʻi ʻo e paʻanga, koeʻuhi ka ʻikai, pea te tau aʻu leva ki he tūkunga ʻo ha ngaahi fakamole ʻoku ʻikai hā mahino ʻa e ngaahi fakaikiiki ki hono ngāueʻaki ʻo e paʻanga. Ko e konga mahuʻinga ʻo e fatongia ngāue ki he paʻanga, ʻa e fiemaʻu ko ia ke taliui ki hono ngāueʻaki. Ka ʻikai ke fakapotopoto hono tokangaʻi ʻo e paʻanga mo e tuʻunga fakaʻekonōmika, pea ʻikai leva ke lava ke tauhi ʻa e tuʻunga moʻui lelei ʻo e fonua, ʻo kau ki ai ʻa e ngaahi tūkunga naʻe ʻikai ke ʻamanekina, pe ʻi ai ha palani ngāue ki ai, hangē ko e Covid-19, pea pehē ki he lolotonga tō ko eni ʻo e mofi tengi. Ko e malu ko ia ʻo e Potungāue Moʻui, ʻe makatuʻunga ai ʻa e moʻui lelei ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku tau fiemaʻu ke moʻui lelei, pea ke ako lelei ʻa e kakai ʻo e fonua, kae malava ke fakalakalaka ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ka ʻikai ke ako lelei ʻa e kakai ʻo e fonua, pea ʻikai ke manakoa ʻa Tonga ki he ʻinivesi ʻa e ngaahi fonua muli, pea iku pē ki ha ngaahi ngāue ʻoku ʻikai ke fuʻu makatuʻunga lelei, ʻo hangē ko ia ko e kau atu ki he ngaahi faingamālie ʻo e ngāue taimi nounou ʻi he ngaahi fonua muli. ʻOku mahino foki ʻoku hulu ange ʻa e paʻanga ʻomai mei he kāinga Tonga ʻi he ngaahi fonua muli ʻi he patiseti lolotonga ʻa e puleʻanga. Pea naʻe pehē ni pē he ngaahi taʻu lahi kuo hili atu. Ko ia ai, ʻoku hā mahino mai ʻoku totonu ke feingaʻi ʻa e tuʻunga fakaako ke fakaofiofi ki he tuʻunga ako ʻa e ngaahi fonua ko ia ʻoku lahi ange ʻa e hiki fonua ki ai hotau kakai. Kapau te tau falala pē ki heʻetau founga ako lolotonga, kae ʻikai ke fakakau ki ai ʻa e tūkunga ʻo e ako ʻi hotau ngaahi fonua kaungāʻapi, pea mahino ʻoku ʻikai te tau fakakaukau ki he kahaʻu ʻo ʻetau fānau, ki heʻenau hoko atu ki he ngaahi akoʻanga ʻoku toe māʻolunga ange ʻi he ngaahi fonua muli, pea pehē ki he ngaahi faingamālie ngāue ʻi muli. Neongo ʻa e tūkunga lolotonga ʻo e Potungāue Moʻui, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e taimi feʻunga ia ki hono fakaleleiʻi ʻetau founga ako, pea ke fakafoki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe ʻikai fakapotopoto. ka ʻoku fuʻu mahuʻinga ange ʻa e ngaahi fiemaʻu ki he Potungāue Moʻui. Ko ia, ʻoku ou tuku atu ki he Puleʻanga mo e Fale Alea ke vakaiʻi ʻe he ʻuluaki faingamālie ʻa e fuʻu faingataʻa ko ia ʻo tānaki ki ai mo e mole atu ʻa e kau ngāue mataotao ʻo hangē ko ʻetau kau toketā mo e kau neesi. ʻOku ou fakamālōʻia ʻa e ngaahi puleʻanga muli ʻoku tau fengāueʻaki ʻi he tokoni kotoa ki he langa fakalakalaka ʻo e fonua ʻi he taʻu fakapaʻanga ko eni. ʻA ia ka ne ʻikai, ʻe faingataʻa ki he Puleʻanga pea mo e Fale Alea ke fakahoko hono ngaahi fatongia. Kuo tau fononga mai ʻi he fakahoko e fili Fale Alea ʻi he founga melino. Pea ʻoku ʻamanaki ke toe fakahoko ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu. Ka ko e ʻahiʻahi ko eni ʻo e liliu fakatemokalati, ʻoku kei fiemaʻu pē ke toe fakaleleiʻi. Ka ʻe makatuʻunga pē ia ʻi ha tuʻunga fakalakalaka fakaʻekonōmika. Ko hono vakaiʻi, kapau ʻe ngāue fakataha ʻa e ngaahi vaʻa ʻo e puleʻanga ki he lelei fakalūkufua ʻa e kakai mo e fonua, kae ʻikai maʻa kinautolu pē. ʻOku ou talamonū atu ki he toʻu Fale Alea ko eni. ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Guard of Honour! Royal salute! Present arms! Guard of Honour, shoulder arms! Order arms! ʻA ia ʻi he lolotonga ni foki ʻoku kei ʻalomālie lelei ʻa natula. Pea ʻoku tau ko e houa fakafiefia eni ia ki he kakai ʻo e fonua, ko ia ko e longaʻi fānau, ʻenau fakaʻapaʻapa mo fakafeʻao ʻi he hala pule, ka ko e hala Tāufaʻāhau ia. ʻOku nau liuaki mai ai ʻa e hāʻele ia ʻi he lolotonga ni, ʻa ia fou fakatokelau mai ʻi hala Tāufaʻāhau ki he hala Vuna, pea fou ai ki he palasi fakatuʻi loto Nukuʻalofa. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻi heʻetau vakai atu ko ia ʻi he ongo kauhala, he ongo kauhala ʻi he hala Tāufaʻāhau, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e fānau ako, pea vakai atu ko ē ki he loto palasi, ʻi he palasi fakatuʻi loto Nukuʻalofa, kei tālolo ai ʻa e fānau ako Kolisi ko Kuini Sālote. Kei tālolo ai ʻa e fānau ako Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku nau kaungā ʻotu tolu ʻi heʻenau fakanofonofo ko ia ʻi loto palasi, ʻi he ongo kauhala. Ko e fakafofonga ia ʻo e hala Vuna foki, mei he hokoʻanga mei he matapā ʻo e palasi fakatuʻi, tafaʻaki he fakahihifo, pea ki he fakahahake ko e tuʻunga fuka ia. Pasilika, pea ko e falelotu Sangato ʻAtonio Patua, ʻoku ʻi ai ʻa e ako māʻolunga Liahona, pea pehē foki ki he Acts of Communities, ʻa ia ʻoku aʻu mai ki ai ʻa e hāʻele ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku toe kiʻi māmālie ange ʻa e hāʻele ʻi he houa ni, ko ia ke ʻafio tonu ki he kakai pea mo e fonua, nau poupou mai ki he fānau ako e ngaahi kolisi, ʻa ia kuo nau ʻosi tuʻu laine he ongo tafaʻaki, nau fakahā ke nau fakaʻapaʻapa ʻenau punou, pea ʻi ai pea mo e konga lahi ʻo e kau faiako, nau kau ʻi he tālolo ʻi he ongo kauhala ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e liuaki pea mei he hūfia ʻi Fale Alea ʻa Tonga. Angiangi māmālohi ʻa e havili ia ʻi he lolotonga ni, pea mei he tokelau hihifo, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻea mokomoko ʻaupito, ʻaupito ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku mou fanongo ʻi he houa ni ʻa e hikuhiku leʻo ʻo e longaʻi fānau ako, pea pehē ki he kolisi, ki he akoʻanga māʻolunga Liahona. Fakalaka mai eni ʻa e hāʻele ʻi he taulaʻanga ʻa e hala Laifone mo e hala Tāufaʻāhau, aʻu taki mai ki he Maseia Plaza, mo pehē ki he Tungi Colonnade ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he houa ni. ʻI he Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie, hoko mai ai ʻa e Kolisi ko ʻApifoʻou, nau fakahā ke nau fakaʻapaʻapa ʻenau taʻataʻalo, mo e fiefia ki he hau ʻo e fonua. Vakai atu ʻetau fakamafola ʻi he houa ni, tatau pē ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, pehē foki ki he live stream ʻi he FM 87.5 Broadcasting, ʻi heʻetau live streaming. Kuo aʻu taki mai ʻa e hāʻele ki he ʻōfisi ko ia ʻo e Palēmia Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻōfisi, ʻi he ʻōfisi motuʻa, pea pehē foki ki he Saint George, ʻoku ʻi ai mo e pangikē BSP, ʻoku kau fakataha foki mo e kau ngāue ʻi he lolotonga ni, ʻi he liuaki mai ko ia e hāʻele, kuo ʻosi kau mai mo e kau ngāue he ngaahi ʻōfisi he ongo kauhala. Kau mai pea mo e kau ngāue he ongo ʻōfisi ʻi he ongo kauhala, ʻi heʻenau lava mai ʻo kau he fakaʻapaʻapa ki he hau ʻo e fonua. Pea ʻi he muimui mai he hāʻele, ʻa kinautolu ʻa e kau fakaafe fakalāngilangi, ʻi heʻenau ngaahi meʻalele, kau fakataha pē mo kinautolu ia ʻi he tuetue ʻa e fānau ako mo e fakaʻapaʻapa ʻi he houa ni. Ko e meʻa tēpū foki ʻo e ʻaho ni, ko e ʻalomālie lelei ʻa natula, pea ʻIkai ngata ai, ʻoku fiefia ai ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau fakahā ke nau fiefia ʻenau pasipasi ki he Hau ʻo e Fonua. Ko e tomuʻa eni ʻi he Saint George, ʻo foka atu ki he fale paʻanga. ʻA ia ko e hala Tāufaʻāhau eni ki he fetaulakiʻanga mo e Hala Vuna. Ko e hala Tāufaʻāhau eni ʻi he fetaulakiʻanga mo e Hala Vuna. Tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni, pea mo hono ngaahi ngafa fatongia, ka ko e ʻaho kātoanga eni ʻo e fonua ʻi loto Nukuʻalofa. Lava lelei hono huufi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, liuaki mai ʻa e hāʻele ki he Palasi Fakatuʻi ʻi loto Nukuʻalofa. Ko e meʻa tēpū, ko e siʻi ʻalomālie, ʻikai ke lolo lahi ha ʻuha. Ko ia ko ʻetau fānau ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, kuo nau ʻosi tālolo kinautolu ki he kelekele, fai ʻa e fakaʻapaʻapa, nau fāite lelei, pea mo e kau faiako, mo e kau tiuta hono kātoa, ʻi he loto Palasi Fakatuʻi ia ʻi he houa ni. Ko e hāʻele ena kuo hā mai ʻi he matapā fakahahake Palasi Fakatuʻi, ʻa ia ko e loto malaʻe Pangai ia ʻoku nau fou fakahihifo mai ki he loto Palasi Fakatuʻi ʻi loto Nukuʻalofa. Hangē ʻoku molumalu makehe ange ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku fakahoko he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he houa, ʻa ʻenau tālolo kotoa ʻi he kelekele, fakahā ke nau fakaʻapaʻapa ʻenau fāite, pea punou foki mo honau fofonga ki he kelekele. ʻOku nau fakahoko ʻa e taʻataʻalo fiefia ki he Hau ʻo e Fonua. Hangē ko ia ko hono nofoʻi mai ʻe he fānau Form 7 ʻa e hāʻeleʻanga ki he matapā tapu. Fofonga fakatokelau ia Palasi Fakatuʻi. ʻA e ngaahi meʻalele fakafeʻao eni kuo nau ʻosi fononga mai kinautolu. Ke nau fononga ki he tafaʻaki tūʻuta e hāʻele ki he Palasi Fakatuʻi. ʻA ia ko e liuaki mai eni mei he ʻōfisi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Kei māfana pē ʻa e akoʻanga mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tama Tuʻi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e Fonua. Liuaki mai ki he Palasi Fakatuʻi. Mavahe atu mo e meʻalele fakafeʻao. Hangē ko e ʻoku hoko ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he lolotonga ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻalele kau fakaafe fakalāngilangi ki he ʻaho. Kau ai e kau ʻamipasitoa, pehē ki he kau High Commissioner, pehē ki he kau tuʻi fakamaau lahi, pea mo e fakamaauʻanga ʻo Tonga, pehē foki ki he houʻeiki ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku kau fakataha mai ai mo e kau houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Ko e ngaahi hikuhiku leʻo ko eni ʻoku ongo atu pē mei loto Nukuʻalofa he lolotonga ni. Ko e kiʻi akoʻanga ia ʻa e Katolika. Akoʻanga ia ʻa e Katolika ʻoku nau kau ʻi he tuetue mo e vavava pē mei loto Pasilika. ʻI he houa ni ko ia ko kinautolu ko ia ʻoku nau kau mai ʻi he fakafeʻao, ʻi he liuaki mai ʻa e hāʻele, pea mei he hūfi e Fale Alea ʻo Tonga. uifi eni. ʻO aʻu mai ki he fetaulakiʻanga ʻo e Hala Laifone mo e Hala Taufaʻāhau. ʻE anga maheni foki eni ʻo e laka Fale Alea ʻi he ngaahi taʻu kotoa pē. Liuaki e hāʻele, hili hono huufi ʻe Fale Alea ʻo Tonga. Pau ke nau fakahoko ai e laka, ke nau fou ai ʻo fakatokelau ʻi Hala Taufaʻāhau. ʻA ia ko e kau ifi eni ʻa e kau taumalu ʻa ʻEne ʻAfio, pea mo e patuni ʻuluaki ʻoku aʻu mai, ʻa ia ko e kau tauʻuta ia. Nautolu eni ʻoku nau muʻa mai, fefine mo tangata. Nautolu ʻoku nau fai fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Pehē foki ki he patuni ʻa e kau tautahi. Nautolu eni ʻoku nau aʻu mai. ʻA ia ʻoku hokohoko mai ai pē pea mo e ngaahi akoʻanga ka ʻi he taimi tatau pē. Kei fai mai ʻa e fononga ʻa e ngaahi meʻalele. Nautolu ʻa e kau fakaafe. ʻA ia ʻoku taki mai ai he ngaahi meʻalele ʻa e kau polisi. Nautolu e kau ʻamipasitoa ʻa e ngaahi fonua muli ki he Puleʻanga Tonga, pehē ki he ngaahi hai komisiona. ʻOku fiefia ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Fiefia ai ʻa e fānau ako. Pea ke nau fakahoko ʻa e tatalo pea mo e fiefia. Pea kinautolu ko eni ʻoku nau foki mai pea mei he huufi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kei muimui atu kinautolu ʻi he laka ko ia ʻoku fakahoko ʻi he kongakau ʻo e taumaluʻi fonua, ʻi he taumaluʻi ʻa ʻEne ʻAfio. ʻI he lolotonga ni foki ʻoku kiʻi tuʻu moto pē, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻuha lahi, hangē pē ha kiʻi fakamokomoko, ka ʻoku fiefia pē ʻa e fānau. Laveʻi atu ʻa e kau ifi ko ia ʻa Tupou Hai. Kau ifi ʻa Tupou Hai, ʻoku kamata ke nau fokotuʻutuʻu mai. Ka ʻoku hangē ʻoku toe ʻi ai pea mo e fononga. ʻA ia ko e fononga foki ko eni, hangē ko ia ko hono ui anga maheni, ʻoku nau konivoi, pea ʻoku fakaholoholo mai e ngaahi meʻalele. Ngaahi meʻalele mo e ngaahi saliote mīsini ʻi he hala puleʻanga ia, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha pea mo ʻetau fānau ako. Ko e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ʻoku laveʻi he tau fakamafola, ʻa hono puleʻi lelei ʻe he Potungāue Polisi ʻa Tonga. Hono puleʻi lelei ʻe he Potungāue Polisi ʻa Tonga ʻa e hala puleʻanga. Koeʻuhi ko e malu mo e hao ʻetau longaʻi fānau. Malu mo e hao ʻetau fānau, nau tuʻu foki he ongo kauhala. Pea ʻi heʻene pehē, ko ia e fiefia lahi ke fakamālōʻia ʻetau kau ʻōfisa melino he ʻaho mahuʻinga ko eni, hono puleʻi lelei e ngaahi saliote mīsini. ʻA ia ʻoku lokaʻi kātoa e ngaahi mangahala ia. Kae ʻatā ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakalāngilangi ʻoku fakahoko ʻe he fānau ako. Ko e Palēmia ʻo e fonua, Honourable ʻAisake Valueke, pehē foki ki he toenga ko ia ʻo e kau fakafofonga Fale Alea ʻa Tonga, ʻoku kau ʻi he muimui mai ʻi he liuaki ʻa e hāʻele ki he palasi, pehē foki ki he ʻaho, ʻoku koloaʻia pē ʻa e fānau mo nau fiefia ke nau kau ʻi he ʻaho ni. Ke nau kau ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea malava ke fakahoko ai e ngaahi fatongia kehekehe ko eni. Laveʻi atu pē he fakamafola e ngaahi akoʻanga mo e ngaahi kolisi. ʻA ia ko e Kolisi Tupou High School, pe ko e ako māʻolunga ko Tupou, nautolu ena ʻi he GMS Nukuʻalofa. Ko e anga maheni foki e ngaahi fononga pehē ni ʻi he lava kakato ko ia. ʻa e huufi ʻo e Fale Alea ʻa Tonga, fakahoko ai ʻa e ouau laka ʻa e ngaahi kolisi. Pea ko e laka ko eni te nau laka fakafoki mai ʻi loto Nukuʻalofa ni, nau fou fakatokelau ʻi he hala Taufaʻāhau ki he tuʻunga fuka ʻo afe fakahihifo ai ki he loto palasi fakatuʻi he anga maheni ia. ʻOku teʻeki ke maʻu ha tala ʻi he ʻaho, koeʻuhi ko e ngaahi fefonongaʻaki pea mo e anga e fakanofonofo ko ia ʻa natula, ʻoku ʻi ai ke fakahoko ai ʻa e tuʻu laine pea mei he ʻōfisi ʻo e Fale Alea mei Tofoa ki he hala Taufaʻāhau ki loto Nukuʻalofa. ʻA ia ko e hoʻatā ni, ko e taha e ngaahi polokalama ʻo e Potungāue Ako ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e lava lelei ʻa e huufi e Fale Alea ʻa Tonga mo e ngaahi laka ʻa e ngaahi kolisi, ʻe hoko atu leva ki he ngaahi feʻauhi ʻakapulu, ʻa ia ko e tau fakaava pe ko hono fakaava ia ʻo e feʻauhi ʻakapulu e ngaahi kolisi, ʻe fakahoko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he hoʻatā ni. ʻA ia naʻe palani ko e hoko totonu ʻa e 12, hangē ko ia ko e draw kuo ʻomai. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e polokalama eni ʻe taha ʻo e ako, ka ko e laka Fale Alea ʻoku kau mai ki ai e fānau ako kotoa ia. Pea ʻamanaki pē te tau kau fakataha ʻi heʻetau letiō mo e 87.5 FM, pehē ki heʻetau live stream, ʻi he fakamafola fakahangatonu ko ia ʻi he hili ange ʻa e laka fakafoki e ngaahi kolisi ki he loto Nukuʻalofa ʻi he hoʻatā ni. ʻA ia ko e anga foki e fakanofonofo e tau ʻakapulu ko ia ʻa e hoʻatā ni ia. Lave pē ki ai koeʻuhi ʻoku kei fakatatali he lolotonga ni ke fakahoko mai ʻa e ngaahi laka pea mei he ngaahi akoʻanga. ʻA ia ko e fononga mai ai foki eni pea mei Tofoa ʻa e ngaahi meʻalele ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tui ʻi he hala Taufaʻāhau pē ʻi loto Nukuʻalofa ni, ʻi he kolisi pe ko e akoʻanga māʻolunga ʻo Tupou, te nau kamata mai ʻa e laka, ko nautolu eni ʻi he GMS ʻa Nukuʻalofa. Kae kehe, ko eni kuo ulo lelei mai e fofonga ʻo e laʻā ʻi loto Nukuʻalofa ni ʻa he lolotonga ni. Kei angiangi māmālohi pē mo e matangi ia pea mei he tokelau hihifo, ʻe ʻomi e kiʻi ʻea mokomoko lelei, ko ia ko ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ia foki e mātuʻa tauhi fānau, nau poupou mai e fānau ako, nau lava fakataha mai ai pē ʻo kau ʻi he tuʻu mo hono fakaʻapaʻapaʻi ʻa e hāʻele mo kinautolu ʻa e kakai māʻolunga ʻi he puleʻanga mo e fonua ki he huufi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ia tui ʻoku faingamālie pē meʻa hono kātokātoa kimoutolu ko ia ʻi he ngaahi tuliki hala kehekehe mei he hala Taufaʻāhau, kamata pē mei Tofoa, fononga mai ai ki loto Nukuʻalofa ni. Fakatauange pē ʻoku fiefia e Tonga kotoa ʻi he kiʻi vahaʻa taimi ko eni neongo ʻoku taʻotaʻofi ai ʻa e fefonongaʻaki ia, pea ʻikai malavalava ai mo e ngaahi fatongia kehekehe. Ka ʻoku tau fiefia kotoa pē ʻi heʻetau kau ʻi he ʻaho ni. Fiefia kotoa pē ʻi heʻetau kau ʻi he ʻaho ni. Pea ko e meʻa tēpū foki, ko e fiefia mo e fānau ako ʻi he hili e ngaahi fatongia pehē ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku malava ʻomi ʻe he Potungāue Polisi ʻa e melino ki he fonua ʻi hono pukepuke, pea mo fakahoko e ngaahi tuʻutuʻuni ke maluʻi ʻaki e ngaahi moʻui pea pehē ki he koloa ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻI ai foki ʻa e fakakaukau ʻi he fānau ako ke nau teu ki heʻenau ngaahi tuʻuʻanga ki he laka, ka ʻoku taki mai eni he ngaahi kau ifi. Pea pehē foki ki he ngaahi kolisi ko ia ʻoku nau kamata mai ʻa e laka. ʻA ia ko e toe anga maheni ia, ko e fakafoki mai ʻa kinautolu ko ia te nau laka fakafoki mai ki loto Nukuʻalofa ni, Pea ʻe muimui mai ai ʻa e ngaahi kolisi hono kātokātoa. Pango pē ʻoku teʻeki ke maʻu ha tala lelei ki he ngaahi kolisi ko ē ʻoku nau kamata mai ʻa e laka ʻi he taimi ni. Pea, pe ʻoku ngata mai mei fē ia. Ka ko e founga ia ʻa e hoʻatā ni. ʻOku lolotonga fononga atu ʻa e laka ʻo e Kolisi ko Tupou, taki atu ai ʻa e kau ifi. Pea fononga atu ai ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e kamata atu ʻa e laka. Pea ko e anga maheni pē foki ʻoku tau fou ai, ʻoku pau pē foki ke fononga kotoa atu ai e ngaahi kolisi, ngaahi ako, fou atu ai ʻi muʻa ʻi he tēniti ʻoku ʻi ai e kau fakaafe ʻo e Hūfi Fale Alea, Toʻu Fale Alea, taʻu 2025. ʻI ai ai e fakaʻapaʻapa makehe kiate kinautolu ko ia ʻo e kau fakaafe ʻoku nau meʻa pē ʻi he tēniti ʻi he Saint George, pea nau hū fakahihifo atu ai ki loto palasi fakatuʻi. Fakahoko ai e fakaʻapaʻapa makehe ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, ʻafio ai e tama ko Tupou Ono, Tama Tuʻi ko Tupou Ono ʻi he palasi fakatuʻi. Pea ʻe hū fakahihifo ai pē ʻa e laka ai ki he hala vahaʻakolo. Fononga mai ai pē ka ko e vilo eni ko ē pea foki mai ai ʻa e laka ʻi he lolotonga ni. Lolotonga ʻi he palasi fakatuʻi ʻa e Kolisi ko Tupou Sonuʻu, kae fēfē ʻa e hala Taufaʻāhau? Mālō ʻaupito Mikaela. Mei he hala Taufaʻāhau ʻi he Vikilani House, ʻa ia ʻoku lolotonga vanavanaiki atu ai ʻa e leʻo ʻo e kau ifi mālie ko ia ʻa e Kolisi Piula. Ko e Kolisi Piula eni ʻoku nau aʻu mai pea mo e akoʻanga ki he falelotu Sangato Atonio Patuā, pe ko e Pasilika ʻi loto Nukuʻalofa. ʻA ia ʻoku nau fononga mai pea mei he fakatonga, nau aʻu mai eni ki he falelotu Pasilika, falelotu Sangato Atonio Patuā ʻi loto Nukuʻalofa. ʻA ia ko e vakai atu ki ai, ʻoku muimui mai ai ʻi he kau ifi ko eni ʻa Piula ʻa e akoʻanga ʻa e kolisi hono kātokātoa. Pea ko e vakai ki ai Mikaela, hangē te nau, ko ʻenau foki atu ko eni, ʻa ia ʻe muimui mai ai pē mo e ngaahi akoʻanga kotoa ʻoku nau ʻi he hala Taufaʻāhau. Vakai atu ko e Kolisi Tonga nai, nau aʻu mai ai ki he falekai Talahiva, ka ko e Kolisi Piula eni, aʻu mai ʻenau kau ifi ki he ofi mai ki he fetaulakiʻanga ʻo e hala Laifone pea pehē foki e hala Taufaʻāhau. Vakai atu honau teuteu, ko e anga maheni pē, ofi ʻi he lanu maroon maama ʻa e tupenu, kae ʻumaʻā ʻenau sote hina ʻa e fānau ako. ʻA ia ko e ngaahi kolisi foki, kuo ʻosi anga maheni ʻaki he lolotonga ni, ʻilonga pē ʻa e level 7, pe ko kinautolu form 7, ʻoku nau kote, ko e kote ʻo e akoʻanga. Kau ifi ʻa e Kolisi Piula. Ongona atu ia e leʻo ʻo e kau ifi ʻo e Kolisi Piula, pea pehē ki he fānau ako. Toenga eni ʻo e fānau ako hono kātoa ʻoku nau laka mai. Nau ofi ʻaupito mai ʻi he lolotonga ni ki he Tungī Colonnade. ʻA ia ʻoku nau fakaaʻu mai ki ai ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Piula, pea ki he ngaahi patuni hono kātoa ʻi he fānau ako. Nau kau fakataha mai mo e kau faiako. Maau ʻaupito pea fakaʻofoʻofa e teuteu ʻi he ʻaho ni. Kuo teuteu ʻaki ʻa e fānau he mātuʻa tauhi fānau. Pea mo e senitolo naʻe lanu melomelo. Teunga e kau faiako, nau teunga hina kotoa, pea nau kote lanu maroon maama. Hangē ko ia ko e teunga ʻo e Kolisi Piula. Lolotonga ni, lolotonga fononga atu ʻa e kau iiki. Aʻu mai ʻa e kau laka he lolotonga ni, ʻa ia ko e fānau ako, lava atu ʻa e fānau ako fefine Kolisi Piula. Nau fakaaʻu atu kinautolu ki he ANZ Bank ʻi loto Nukuʻalofa ia. Ko e fānau tangata eni kuo nau fakaofiofi mai ki he Vikilani House, ʻa ia ko ʻenau patuni fakaʻosi ia. Hoko mai ai pē ʻi he lolotonga ni ʻa e kau ifi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Pea te mou vakai heʻetau peesi Facebook, fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ʻa e Tramesia, pe ko e takilaka ia ʻo e Kolisi Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga e fānau ifi e Kolisi Tonga. Nau kote lanu kulokula. ʻI ai pē mo e sila ʻo e ako. Tasi e lōloa hinehina pea stripe lanu kulokula ʻi he ongo tafaʻaki. 8, 1, 2, 3, 4, 5. Ofi ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Tonga toko 40 ki he toko 50 tupu. Ko Mafi Toimanamoʻui, taki mai ʻa e kau laka mo e patuni ʻa e Form 7 ni. Pea pehē ki he ongo tokoni matāpule lahi. ʻA ia ko e tokolahi e kau Form 7 ki he taʻu ni, ofi e toko 50 nai. Vakai atu ko ia ki he patuni ko eni ʻoku nau fakafofonga ʻa e Form 7 ʻo e akoʻanga. Fakafiefia, pea ʻoku fakamāfana ʻete vakai atu ki he fofonga ʻo e fānau, ʻa ʻenau fie kau fakataha pea mo e ngaahi kolisi. Tatau pē ngaahi kolisi ʻo e puleʻanga, ngaahi kolisi ko ia ʻa e ngaahi fungavaka ʻo e lotu, ʻenau fiefia ke nau fakahoko. Fefine ʻi he houa ni. Maau pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fānau ako ʻa e ʻapi matapā ko eni hū ki tuʻa mei he palasi fakatuʻi. Fiua totolo līpine lanu engeenga. Ko e fānau ako ia ʻa e Form 7 ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga, Tonga High School ʻi he houa ni. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e fakahā e fakaʻapaʻapa makehe ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga, ʻoku ou tui mahalo ʻoku nau laka fakafale. Pea ko e fale ko eni ne nau toe kiʻi ʻapiako māʻolunga ia ʻo Tonga, Tonga High School. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, laka fiefia ʻa e fānau ako koeʻuhi ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai koeʻuhi ko e ngaahi taimi pehē ni ne kiʻi maʻu lōloa mai ʻa e ʻikai ke toe fakahoko e ngaahi laka ko eni. Kae hangē ko ia ʻoku nou fakafoki mai e ngaahi manatu melie ʻo e niʻihi ko eni ʻoku mau kaungā tuʻu ko eni ʻi heni ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻi he taimi naʻa nau kei laka ai ʻi he toʻu Fale Alea ko eni he huufi pea mo e tāpuni ko ia Fale Alea. Ka ko ia ʻoku toe haha mai pea mo e kau ifi palasa ia Kolisi ko Queen. Ko ʻenau pē ena. Ko ʻenau veesi folofola ʻoku nau puke mai ʻaki ʻenau pena ko eni, fānau ako ko eni ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻo Tonga ʻi he lolotonga ni. Ko ia ʻa ia ko e fānau ako ia ko ia ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga ʻi he houa ni. Ko e kau faiako, mahino pē ʻa e toe mahino ange e fakaʻofoʻofa makehe ange e kau fai. Ko ia, ko e fānau ako ia ʻoku nau kei fofonga fiefia pē. Ko e fānau ako ai pē ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻo Tonga ʻi he lolotonga ni. Hangē pē ko ia ne mou meʻa mai ki ai, ʻa e fakaʻofoʻofa ko ia e ngaahi teuteu ko ia ʻa e fānau ako, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he fānau ako ʻa e ngaahi kolisi ka ʻoku toe mahulu ange ʻa e teuteu ko ia ʻa e kau faiako, teunga hina, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teuteu mo e ngaahi poupou ko ia ʻoku nau fakahoko, kae ʻumaʻā foki ʻa e siʻi ngaahi mātuʻa ʻoku nau fai ʻa hono poupoua ko ia e fānau ke nau kau atu ki he laka maʻalali ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he kakato ko ia hono huufi ʻo e toʻu Fale Alea 2025, 2026. Mahino pē ʻi he houa ni ʻa ia ko e hoko mai eni ki he fale ko eni, ʻa ia ko e fale ko ia Sāngone ʻi he pongipongi ni ia. ʻA ia ʻoku mahino foki ko e laka ko eni ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga ʻoku nau laka fakafale. Pea ʻoku ʻi ai foki e vakai ʻoku tokolahi ʻaupito e fānau ako ko eni ʻa e ʻapiako Tonga High School. ʻA ia ʻoku nau kiʻi marking time ai ʻo talitali ke ʻunu atu e laka. Mahino pē ko e ʻapiako ko ia ko Toloa, Kolisi ko Tupou, naʻa nau tataki ko ia e laka ʻo e ʻaho ni, hoko mai ki ai e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e ngaahi teuteu lahi ko ia ʻoku fakahoko. Ko e ʻapiako ko ia, ko e ʻapiako eni ʻa e Siasi Tonga Houʻeiki ʻa e Anastasis College. Toe fakaʻofoʻofa ange huelo mai ʻa e lanu ko ia ʻa e laʻā ʻi hono fakafotu mai ʻe he kau fānau ako ko ia ʻa e ʻapiako ko eni Anastasis College. Toe fakaʻofoʻofa ange ʻenau teunga. Kae ʻumaʻā foki ʻa e kote lanu engeenga. Ko e ʻapiako ko eni ʻoku nau hoko mai ki ai ʻi he lolotonga ni pea ʻoku tokolahi ʻaupito e ʻapiako ko eni Anastasis College ʻi he hoʻatā ni ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai e vakai ko e ngaahi fofonga fiefia ko ia e kau faiako ʻi he houa ni, nau marking time ai ʻi he hala ko eni, fetaulaki ko eni Hala Vuna pea mo e Hala Vahaʻakolo ʻi he houa ni. Ko ia ʻoku nau fononga atu fou fakatonga ʻi he houa ni. Fakahā e fakaʻapaʻapa makehe ʻa e ʻapiako ko ia ʻa hoko mai, ʻoku ou tui mahalo ko e kau sikauti eni. Fakahā ʻenau salute, ko ʻenau fakaʻapaʻapa makehe ia ki heʻena ʻafifio. ʻA ia ka ko e ʻapiako ko eni ʻoku lolotonga laka atu ko eni ʻi he houa ni ko e ʻapiako ko eni ʻa Anastasis College. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teunga ko ia ʻa e ʻapiako ko eni. Pea pehē foki ki he poupou ʻa e kau faiako, ui mahalo ko e ngaahi ako ko eni e sikauti. Ko e kaiti, ʻa ia ʻoku fai foki hono tokangaekina mai tafaʻaki ko ia ʻe Luseane Halaevalu Palu. Pea ʻoku takimuʻa mai heni he kau toʻo fuka ko eni, ʻa ia ko e ngaahi fuka ko eni, kae muimui mai ki ai e fānau ako, tuifio mai ai ʻa e fānau ako ko ia GMS, kae ʻumaʻā foki ʻa e Nau teuteu ʻaki ʻe he kau tiuta ia ʻe he Kolisi Tonga ʻi he ʻaho ni. Ko e hoko mai ko ia ʻi he Kolisi Tonga, ai ʻa e kau ifi. Nau fononga mai pe ke fakapapauʻi atu ʻe he tau fakamafola he lolotonga ni. ʻOku hangē ko e Kolisi Takuilau ia. Mahino pē ko e Kolisi Takuilau ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko e patuni fakaʻosi ko ia Kolisi Tonga, kuo nau aʻu mai kinautolu eni ki he falelotu Sengata ʻAtonio Patua, pea ʻoku nau kau fakataha ai pea mo e toenga ʻo e ngaahi patuni ʻa e akoʻanga mei he Funga Mana Moʻui ʻAtele. Fakamafola ʻi he tau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa ni. ʻI he hala tau faʻahau ʻi he tomuʻa ko ia ʻi Vikilani, ka ʻi he taimi tatau ko e ako māʻolunga ia ʻa Tonga, nau lolotonga fononga atu, nau lolotonga hū atu ʻi he palasi fakatuʻi he lolotonga ni. Ko e fakaʻapaʻapa makehe ʻoku lolotonga fakahoko ʻe he fānau ako māʻolunga ʻa Tonga ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Fou atu ia e ngaahi ifi mo e ngaahi kolisi fakaʻapaʻapa ʻi he kau fakaafe ʻoku nau meʻa ʻi he tēniti makehe ko ia ʻi he tomuʻa ʻo e fale fakapuleʻanga Saint George. Fou atu ai mo e fakaʻapaʻapa makehe ʻi he palasi fakatuʻi, ʻafio pē ai ʻa e Tama Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga ni. Ka ʻi he taimi tatau, ʻe kei muimui atu ai pē ʻetau letiō, ko e ngaahi feituʻu kehekehe ia ʻoku tau ʻi ai, malava ke tau kau fakataha atu ai. ʻOatu pē ʻi heʻetau letiō mo ʻetau peesi Facebook. ʻI he taimi tatau, ʻi he tomuʻa ia ʻa e Vikilani House, meimei peesi pē ai ʻetau letiō ʻatautolu mo Sonuʻu Fineanganofo. Mavahe atu ʻa e Kolisi Tonga. Muimui atu ai ʻenau kau tiuta, Teungahina kotoa pea mo e Taʻovala Lōkeha. Molumalu ʻaupito ʻa e ʻaho mo e koloa ʻo e puleʻanga mo e fonua. Mo e kei pukepuke ʻo e ngaahi tau fatunga motuʻa, mo e tukufakaholo ʻo e ngaahi fatongia ʻi he puleʻanga ʻi he houa. Takilaka e Kolisi Takuilau, ko e taʻahine ako ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teuteu, nau kote lanu mata, stripe lanu hinehina ʻi he uma pea pehē ki he kato. Pea tase lōloa lanu hinehina, stripe lanu mata ʻi he ongo tafaʻaki foki. ʻA ia ko e Form 7 eni ʻa e akoʻanga mo e Kolisi Takuilau. Nau laka mai feʻunga tonu pea mo e Vikilani House. Ko Takuilau foki mei Lapaha. Pea ko Lapaha mo Tatakamotonga, ʻoku ʻi ai hono tala ʻona he fonua. ʻA e kolo kakala mo e ngaahi kakala kehekehe ʻi he funga ʻo e fonua. Pea ko e kakala moʻoni ia. Ko eni, ko e ngaahi kakala kehekehe ʻi he fonua. Ko e makeheʻanga eni ia ʻo e akoʻanga ni. Pea ʻoku tala ai mo e makehe ange honau vāhenga, pea mo e ngaahi ʻēlia ʻoku nau fononga mei ai. Vakai hifo ki heʻenau ngaahi kahoa, ʻikai pē ke ʻi ai ha kahoa ia ai ko ha kahoa, fanga kiʻi kahoa loi, ko e ngaahi ʻakau kakala moʻoni eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa hono tui, mahino pē naʻe teu ʻa e mātuʻa ʻanepō, ʻikai ke nau mamohe ka nau tui koeʻuhi ko ʻene kiʻi taʻahine mo ʻene kiʻi tamasiʻi. Kae kehe, ko e fānau ako Kolisi Takuilau ʻi he houa ni. Hoko mai he Kolisi Takuilau, nau fononga mai ʻi he falelotu Sangato ʻAtonio Patua, ko e akoʻanga māʻolunga ko Tupou. Akoʻanga māʻolunga ko Tupou, nau fononga mai fakatokelau eni hala Tāufaʻāhau. Hangē ko ia. ʻOi, talitali atu kimoutolu ki he palasi fakatuʻi ki Nukuʻalofa, ko e Kolisi Piula eni ʻoku nau aʻu mai ki he matapā fakahihifo ko ia ʻo e palasi fakatuʻi. Taki mai mei heʻenau ifi. ʻOi, nau aʻu mai ki hala Vahakolo ʻi he taimi ni. Nau mafuli fakatonga ai. Kae ʻi he pē hoko mai ai, pea mo ko e ifi eni. Mai pē ai ʻi he taimi ni. Hoko mai ai ʻa e matāpule lahi, tangata mo fefine. Education for Now and Eternity, ʻa e puka ko ia, ʻoku toʻo ko ia ʻe he Kolisi Piula. tamaiki lalahi eni Sinia, kuo nau aʻu mai ki he matapā fakatonga ko ia ʻo e Palasi Fakatuʻi. ʻE ko e Palasi Fakatuʻi foki eni, kei talitali fefetu pē Tonga, Tonga, tau kau fakataha Kolisi Piula eni, kuo nau lolotonga laka mai ʻi loto palasi, kuo nau aʻu mai eni ki he matapā fakahihifo. ʻO nau hanga ʻi hala vahaʻakolo ʻo ʻalu fakatonga mei ai. Matamata lelei te vakai atu ki he teunga ʻo e ʻapiako. Pea pehē pē ki he ngaahi ʻapiako kehe ʻoku nau kau ko ia ʻi he laka ʻi he ʻaho ni. ʻO ʻalu pē foki ha konga fakahisitōlia neongo ko e meʻa maheni ka ko e taimi lahi foki ʻoku tāpuni pē fakaava fakalotofale pē ʻa e Fale Alea pea ʻikai leva ke fai ha laka ka ko ʻenau laka eni ʻi he ʻaho ni. ʻO nau hū mai ki palasi mei matapā fakahā ke tau vakai ko e kiʻi pangai lahi. Pea ko e hū eni ki tuʻa eni matapā fakahihifo ia. Te u vakai atu ki he fānau iiki ʻoku nau kau ko e laka ko e fuofua taimi eni ke nau toki kau ai he laka pehē ni. Ngaahi taʻu ʻa e fuoloa ko ia e taimi ne fai ai ko ia e laka pehē ni. Ka ko eni taimi ni, ʻoku kiʻi fānau iiki pe fānau ʻa e kau faiako ʻoku nau kau ʻo nau tolo ʻi fiefia ko e ʻapiako ko eni ʻoku lahi atu e kau fakafofonga mo ʻenau ngaahi siasi ko ia ʻi muli, ngaahi ʻapiako ʻoku nau kau fakataha mai faiako ʻi he Kolisi Piula. Ko nau tolo eni honau tuʻa, ko e Kolisi Tonga ia. He kuo ʻosi ʻi huki palasi taimi ni e Kolisi Tonga, taki mai pē heʻenau ifi. Kiʻi tuku ia e taimi ni te vakai hake fakamatala ʻe foki ʻe Muʻa Tuʻumoto, ngalingali ʻa kiʻi hao e laka ʻi he taimi ni. Ko eni kuo nau aʻu mai e fakamuimui eni ko e mei he Kolisi Piula. Fononga fakatonga leva ʻi he hala vahaʻakolo. Ko e ifi eni ʻa e Kolisi Tonga. Nau aʻu mai ki he ʻai. Nau foki ʻo anga. Fakatonga he taimi ni. ʻI ko mai mai nei kau ʻi ko e fānau ako ʻoku maʻu pē foki e kōfitu ko ia. ʻA e Kolisi Tonga ʻenau ngaahi ouau, tali eni ʻa e ifi kia nautolu. ʻA e ko e slow march ʻe pē ka māmālie. Ko e māmā ʻa e tolu. Ko e nau hiki hake ki he quick march. Vahe leva e ifi. Matāpule lahi ʻa e ʻapiako ko ʻapiako ko ia ki he matapā fakahihifo. Ia mai foki fitu eni, hoko mai mo e matāpule. Te u manga mai foki ʻa e Kolisi nau foki fitu. ʻI he kau Kolisi Tupu eni ʻoku mau ngāue atu heni. Ko e patuni kehe pē ʻa e foki fitu ia. Nau aʻu mai ko ia ki he matapā ʻa fakatonga eni. ʻE ko e tūʻuta mai pē ʻa e kalasi ki loto palasi mo slow march, ka nau toki quick march. Fakapāpā. Ki loto ʻa e Kolisi Tonga ia. Hoko mai. Hoko mai ko ia ʻa e kalasi ko eni. Ko ia mai eni ki he matapā fakatonga ia. Fakahihifo, fakahihifo ki nau. Ka fē mane mai hala vahaʻakolo. Mafo fakahihifo. Kamata manga mai, mai fakahake ko ia ʻo e langi. Ko e laka mai foʻi patuni pea hoko mai. Kei Kolisi Tonga pē. Ofi mai pē. Kolisi Tonga eni. Tau kaseti foki e Kolisi Tonga mo e Ako Māʻolunga Tonga he ʻaho ni pea ʻakapulu ko ia te faiva te mau ʻoatu ʻa e sona pē mo ia. Kae tau lahi e Kolisi ko Tupou mo e Ako Māʻolunga Mauliana. Forward, quick march! Tau kei he Fale Alea he taimi ni. Tokolahi atu foki he taimi ni. Ka ko e tuku ko ia e havili ko atu pē ko e fakamolemole, ko e havili ko ia ʻa e ʻaho ni. Ka ko e meʻa mālie eni ʻoku kamata ke ʻasi mai lanu pulu ko ia mei he tafaʻaki hake ko ia ʻo e tafaʻaki. Ka ko e ongo lelei ki he ngaahi timi ʻakapulu ʻanai kau ai timi ko eni ʻa e Kolisi Tonga. Attention! Marking time! Left! Ko lau. Left! Vau ma ko ia he taimi ni ko. Left! Māmālohi mai havili. Left! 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 Right! Left! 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 Right! Left! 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 Ko e Ako Māʻolunga ko Tupou, nau afe mai he pangikē, afe mai ko ē ki he fauteni. Pea ko e fakaʻosi eni mei he Kolisi Tonga ko ena kuo fita. ʻOku mui atu he fale ako. Tau meʻa pē foki ai. Sea Fale Alea pehē ki he Palēmia, pea mo e kau minisitā, mo e kapineti mo e kau fakaʻofoʻofa ko ia e teuteu e kau ifi. Kae hangē ko e fānau ako ʻoku meimei tui kakala e tokotaha kotoa pē. Te u ʻohake atu ko ē ki he kātoanga ʻi honau ʻaho. Pea ko ʻenau drum major ko e taʻahine. Fakaʻofoʻofa hono teuteu. ʻAi mo hono pulupulu lanu koula, ko e tau koula foki ʻo e ʻapiako. ʻIa ke ngaahi meʻa ifi ʻoku ʻosi ʻi ai pē hono kahoa. Pea toʻo kotoa e kahoa ʻenau fou mai ko ē ʻi palasi. Hangē ko e taʻahine faiako ko eni toʻo hake ko ē hono kahoa ke toki tui. Kae muimui mai ai ʻa e fānau ako ʻa ia ko ʻenau form 7 eni, nau ko e taʻahine ko e kau matāpule foki nautolu. Pea mo e kalasi form 7 ia. Hangē pē ko e Kolisi Tonga ko e form 7 taki mai. Pea toki hoko mai leva, ka kuo ʻosi toʻo kotoa hono ngaahi kahoa. ʻI he kolosi mai ko ia ʻi palasi fakatui. ʻO nau toki tui mai pē, nau aʻu mai ko ia ki he hala vahakolo. Te fatongia e tokotaha kotoa pē ʻoku meimei ʻi ai hono kakala. Hangē pē foki ʻoku mou meʻa ai ko e ʻapiako eni foki ʻoku tuku ia he feituʻu ko ia kakala. ʻI ko ʻenau aʻu mai ki heni ki tuʻa ko e fai ki heni ʻoku tui e fānau ngaahi kahoa ko e fatongia ʻi tuʻa ko e papai. Papai fakula. Pehē pē mo e ngaahi kakala kehe. ʻIo, ngalingali ʻoku kiʻi tuʻu ʻi he hala vahakolo kimuʻa atu. ʻOku ʻi ai e ʻapisote ʻoku kiʻi tuʻu ai ʻa e laka he taimi ni. Ka te vakaheni ke fofonga fiefia e kau faiako, pehē ki he fānau ako. Kau ai pē mo e kau faiako ni ko ʻenau toki kau ʻena laka ʻi he fakahā ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Konga foki e tō folofola ʻo e ʻaho ni ʻe fiemaʻu ke fakalaka ke tuʻunga fakaako ʻi Tonga ni. Ke toe akoʻi ke lelei ange pea ke hoko atu ʻi ha ngaahi ʻapiako ʻi muli. Ko e kī ia ke langa fakalakalaka fakaʻekonōmika ʻa e tuʻunga fakaako ʻa e fānau ako Tonga. Kae kehe ko e fānau eni, ʻoku te vakai atu ki he malimali ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻEnau aʻu mai ko ia ki heni, kae kehe ko e ʻapiako māʻolunga ko Tupou ko ʻenau kau ifi, kuo hoko mai ko ia ʻi tuʻa ʻo Takuilau. Konga fakamuimui eni ʻosi hake e fānau ako, kau faiako eni ʻoku nau muimui atu ki he ʻapiako māʻolunga ko Tupou eni, mo ʻenau kau ifi ʻoku nau lolotonga fononga mai ko ia ʻi loto ʻi he palasi fakatuʻi. Nau ofi mai he taimi ni ki he matapā fakahihifo. Mālie maʻu pē ʻete vakai ko ē ki he toʻo ko ia ʻa e ʻakau ko ia, ʻoku toʻo ʻe Takelaka ʻa e drum major, ka ne hanga ʻo tuhuʻi ko e fakaʻilonga ki he kau ifi ke tau afe he mai. Maʻu pē tokotaha kotoa. Fakapapau mo nau tenga pulū kotoa pē kau ifi ko ia. ʻA māluʻanga Tupou pea nau noʻohina. Ko e fānau ako eni ki he fokotuʻutuʻu ʻa māluʻanga Tupou, kalasi māʻulalo taha eni, kalasi kau hū foʻou. Nautolu ʻoku taki tangata mo fefine. Hoko mai pē kau faiako mo e kau faifekau. ʻIa pea ko tangata mo fefine. Nau kote pulū kotoa e kau faiako fefine, Tupou Fefine Tavala, Lokeha. Nau fononga mai. Fou mai foki palasi ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki ha fasi he kau ifi. Hangē ko ʻenau laka ko ia ʻanenai. ʻE toki fakahoko atu ai ko e ACT. Tau hoko ko ē ki ai. ACT Community School. ʻIa ko e ʻapiako foki eni ʻoku tuʻu ʻi ʻAtenisi. Nau tupenu navy blue. Falani mo e sote kulokula, tangata mo fefine, Senitolo Lani Brown. Pea Tavala Lokeha foki ʻa e fānau tangata. ʻE, ko nautolu tokolahi ʻaupito ʻa e ʻapiako ko eni. Nau aʻu mai eni ki he hala Vahakolo he taimi ni. Ko e konga fakamuimui ki he fānau fefine ʻataʻatā pē. ʻE ngalingali ko e fānau lalahi ange eni. Ko e fānau tangata ʻoku nau toki muimui atu. Toko 11 nai, pehē ki he kau faiako. Kau ifi ko eni ʻoku fou mai he taimi ni, ngalingali ka ko Lavengamālie. Tupenu Hina, Noʻohinehina, pea nau lani pulū pea nau kote kato hinehina, ko e uma ʻo Hinehina. Drum major, Teungahina Kakato. Matamata lelei ʻene taki mai ko ia kau ifi. Ko ia ko ʻenau aʻu mai eni ki he matapā fakahihifo. Taimi ni ʻoku mālie, hiki e vaka ki ʻolunga, drum major. ʻIlohi, hono kitaʻi mālie masiʻi. Nau hanga fakatonga he taimi ni. ʻI he kau ifi ia. Muimui atu pē mo e faifi. Lavengamālie Christian College. Moʻui ʻia Kalaisi, ko e fuka ia ʻoku taki. House of Faith and Joy. Patuni ʻuluaki ia. Hoko mai mo ʻenau kau faiako. Ko eni ko e live pea puli e tafaʻaki ko ē ʻe taha. ʻA ia ʻoku nau laka fakafale. ʻI he fale ni hono ua. Pea ngalingali ko e fale pē ua ʻoku laka ko ē ʻaho ni ko Liahona eni. ʻOku hoko mai. Ke haʻu ena Liahona ko eni. Ke nau kau tānafa pē. Toko ono. Nafa pē mo e simpale. ʻIa, muimui mai ai ʻa e fānau, ngalingali ko e fānau lalahi ʻa Liahona ʻoku muʻomuʻa mai. Liahona High School. Ko e pena ia ʻoku hiki hake e ongo tama tangata ko ē ʻoku na toʻo e fuka. ʻA e pea naʻa mo toki hoko mai leva e fānau ako fefine. Tokolahi ʻaupito foki e fakahisitōlia ko e ifi eni naʻe leʻo lahi taha he taimi kotoa pē ki ai ʻenau kau faiva. Ka ko eni ʻoku nau nafa pē he ʻaho ni. Konga hono ua, kei fānau fefine pē. ʻE ngalingali ko ʻenau fononga pē ʻo tali pē teu faiva ke nau fetaulaki mo e Kolisi ko Tupou he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Fānau fefine ʻa ia ʻoku nau laka, fānau fefine ʻataʻatā pē ʻoku nau muʻomuʻa. Pea toki hoko mai leva ʻa e fānau tangata ka ko e kau faiako ʻoku nau tuʻu pē ʻi he vahe ko e fānau ako tangata eni he taimi ni. Nau aʻu mai ki he matapā fakahihifo. Fononga mai toko ono ʻa ia he laini, tokolahi ʻaupito e fakaʻeʻepekoni. Ka ko ʻenau ʻalu ko ia fakamatapapa by single file toko ono ʻi he foʻi ʻotu. Hoko mai leva e kiʻi holo e foʻi havili he taimi ni. Kau faiako eni ʻoku nau hoko mai. Fakatevakai atu kia nautolu kau fai fatongia, pea ʻo nau tuʻa, kau ʻōfisa mei he Potungāue Polisi. Mei mui mei ai ko e Kolisi ʻApō. Ngāue lahi ʻaupito e Potungāue Polisi ʻi hono tokangaʻi e hala puleʻanga he ʻaho ni mo e hao mo e malu. Ko e Kolisi ʻApō eni. Ko ʻenau drum major eni kuo aʻu mai ka mālie hono teunga ʻana. Ka teunga ko e ifi, tausese hina, matohi pulū, kote pulū. Sote hina pea hekesi pulū pē he lanu ko ia ʻApō. Hoko mai e kau matāpule. Teunga tatau pē ʻoku nau kote kotoa kinautolu. Mo e toʻu fuka ʻo e tamaiki tangata ʻa Foʻou College. Pea kamata leva mei he fānau iiki. ʻA ia ko e kalasi iiki heni ko e taha eni e ʻaho fiefia ʻaupito ʻaupito. Ko ʻenau toki kau eni, ko ʻenau fuofua kau eni ʻi he laka ʻi hono kātoangaʻi ko ia ʻo e hūfia ʻo e tō Fale Alea ʻo Tonga. Rock Patuni ʻoku nau aʻu mai ki hala fakakolo. Ko eni hono ua, ko e taki mai pē kau matāpule pea toki hoko mai ʻa e fānau ako. Pea foki ʻetau vakai atu ki he taimi ni, tau manatu atu ʻemau kau ngāue, mau loto ngāue naʻa nau laka pē mo nautolu he taimi naʻa nau ʻi ʻApō, kau ai Mikaela Vaka mo nautolu ko e Kolisi Tuku ʻa ʻApō. Hangē pē ko e Fuata Levu Tuʻifua ʻa e Kolisi Tonga ē, ka kuo nau ʻosi laka hake ʻanenai. Ko e ʻosi ko ia ʻa e hoʻatā ni ʻa e laka ko e ʻakapulu ʻe hoko mai, te mau ʻoatu pē mo e ʻakapulu ke tau kau fakataha mei ai. Fakamālō ki he kau sponsor ko ia. Ka ko ʻApō eni ʻoku nau kei laka mai kau faiako eni, konga e kau faiako. ʻA ia ko e fakatokangaʻi ko e kau matāpule fefine ʻoku nau taki mai Patuni ʻo ko e kuo ʻosi ko hono tolu eni. Ko e kau matāpule fefine pē ʻoku nau taki mai ai. Ko e meʻa fakafiefia foki, talitali fiefia atu kimoutolu mou meʻa mai ki he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting, taimi naʻa mou kei ako ai, tala moutolu ko ē ʻi Tonga ni, pea ka moutolu ʻi muli naʻa tau kau fakataha. ʻE manatu ko ia ki he ʻalu fakaʻosi. ʻA ia ko e fānau tangata hoko mai. Kau ai tokotaha kotoa ʻi he ʻaho ni. ʻI he fiefia ko eni toki kamata popoʻuli mai langi, taimi toki māmālohi ange. ʻa e havili mo fatongia pē ki he fuka fakatui ʻo ʻolunga mo e ngaungaue ʻUlutoa. Ko e kiʻi toitoi mai ki he tafaʻaki koeʻuhi ʻo e ʻilonga ʻete havili. Ko e patoni fakaʻosi eni. ʻAi, ʻoku kei fanongo pē ki he nafa. ʻI he tuʻu ko ia ʻi heni he taimi ni. Ko eni kuo kamata ke tō ʻa e ʻuha he taimi ni. ʻOku maʻu pē foki pea mo e kau leʻo ko ē pe ko e military police, vaʻa ko ia ʻa e kau tau ʻEne ʻAfio. ʻOku nau maʻu pē mo nautolu ʻi he tuʻu ko ia ʻi he ʻū veʻehala. ʻAi ko e hanga atu eni hala vahaʻa kolo he taimi ni. Ka ko e takitaha laka foki e ngaahi ʻapiako ka ko eni ʻoku nau tuʻu he taimi ni. ʻE ʻafio pē ʻa e Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Pea foki e Kuini ʻofeina Tonga, ʻa Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻAho ʻo e fiefia ʻo e kātoanga. Kiʻi kamata taumose he taimi ni ʻa e ʻuha. Vave ʻaupito e taimi naʻe laka mai e fānau ʻanenai. ʻOku kei ʻafio pē ʻa e Hau ʻo Tonga ʻi he palasi. ʻOku nau talitali fiefia. Kae kehe, Mikaela, ko e ʻaho ni ʻa e mo e ngaahi ouau, Mikaela Vaka. Mālō ʻaupito Siaosi, pea ko e lava kakato ai pē ia e kātoanga māfana mo e fiefia e ʻaho ni, hūfia ia e Fale Alea ʻo e Tonga ki he taʻu 2025 ʻEne ʻAfio Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Pea ʻoku na kei ʻafio pē ʻi he palasi fakatuʻi fakataha mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ka ko e ʻamanaki ia mo e fakatauange naʻe ʻoatu lelei ai toe pē ʻa e fakamafola makehe ʻi he ngāue fakatahataha e kau ngāue ʻa ʻetau Letiō 87.5, pehē ki heʻetau peesi Facebook. ʻAmanaki pē naʻe ʻoatu atu ki he tapa hono kotoa pē, tautautefito ʻiate kimoutolu ʻoku tau kei kau fakataha mei he ʻotu muli na, mei tuʻapuleʻanga. Ko e tatau atu ai pē ʻa e kau ngāue hono kātoa pē mei he kamataʻanga e ngaahi lipooti he teuteu mo e fakanofonofo ʻetau fānau ke laka e ʻaho ni, aʻu atu ai ki he loto Fale Alea ʻo Tonga, pea pehē ki he ngaahi laka. Tatau atu ai ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e kau ngāue hono kātoa pē, Siaosi Lavaka, Filisonuʻu Fineanganofo, Filia Paea, ʻOnesi Saluni, Mesake Fahamokioa, Webster Junior Lea. Ko au Mikaela Vaka, ka mou meʻa ā. Ko e fasi fakafonua te tau hoko atu ki ai. Ko e fasi fakafonua ia ʻi hono fakamāʻopoʻopo pea mo e kakato ko ia ʻa e laka maʻalali ko ia ʻo e ʻaho ni, e fānau ako ko ia ʻo e ngaahi kolisi. Pea ʻoku mahino pē foki e vakai atu pea mei he matapā tapu ko eni Hangai Tokelau, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai ko ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo Tonga, ʻoku ne fakahā ʻa ʻene lulululu pea mo e kau matāpule ko eni ʻi muʻa ʻi he fofonga ko eni ki muʻa ko eni ʻo e Palasi Fakatuʻi, pea ʻoku ne liuaki atu ki he ʻōfisi ʻo ʻene Palasi Fakatuʻi ʻi he houa ni, ʻa ia ko e fānau ako eni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku nau tuʻu pē ki ʻolunga, koeʻuhi ko e fakahā ʻenau fakaʻapaʻapa makehe ʻi he kakato ai pē foki ʻa e kātoanga laka maʻalali ko ia ʻo e toʻu Fale Alea 2025 ki he 2026, pea mei he tafaʻaki ko eni ʻo e matapā tapu ko eni ʻo e Palasi Fakatuʻi, pea mo e kakato ai pē foki e fakahoko fatongia atu ko ia ʻi he houa ni, fakafofongaʻi atu ai pē ʻa ia ko e teuteu atu eni kātaki ki he laka mai ko eni ʻa e fānau ako ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mahino pē foki ko e taha ia ʻenau ngaahi fatongia mafatukituki pea mo ʻenau fatongia ko ia tupuʻa ʻoku nau fakahoko maʻu pē ʻi he ʻōfisi ʻo e Palasi Fakatuʻi ʻi he ngaahi ouau mahuʻinga pehē ni, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻoku nau fakatahataha mai ʻi he lolotonga ni. Koeʻuhi ke kamata ʻenau laka mai ko eni ʻi he kakato ʻenau fakahoko fatongia ʻi he ʻōfisi ʻo e Palasi Fakatuʻi, pea mei he Palasi Fakatuʻi ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻamanaki ke nau fononga mai ʻi he matapā ko eni ʻo e Hangai Tokelau, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Fuiva ʻo Fangatapu, pea mo e kakato foki ʻenau ngaahi fakahoko fatongia ko ia maʻa e Hau ʻo e fonua, kae ʻumaʻā foki ʻa hono fale ʻi he houa ni. Mahino pē ko e puleako, ʻa ia ko e puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ne fakahoko mai e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e fānau ako. Pehē foki ki he kau faiako ʻoku nau ʻamanaki ko ia ke nau fononga mai ʻi he kakato ʻenau ngaahi fai fatongia lelei ʻi he ʻaho ko eni, pea mei he Palasi Fakatuʻi, pea mei Nukuʻalofa ʻi he lolotonga ni. Mahino pē ʻa e movete atu pea kuo foki atu e ngaahi ʻapiako ia, ka ko e siʻi ʻapiako pē eni ʻoku nau fakahoko fatongia fakamuimuitaha atu ko ia, pea mei he makehe ange mei he toenga ʻo e ngaahi ʻapiako, ʻa ia ko e ʻapiako ko eni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he houa ni. Teuteu ʻa e kau ifi ifi palasa ko ia ʻo e houa ni. Ko ia kuo kamata foki ke lea mai ʻa e ifi ko ia. Ko e taha e ngaahi fatongia līʻoa ʻa e fānau ako, ʻoku teuʻi ki ai ʻe he kau faiako, pea pehē ki he puleako, ʻa e fānau ako ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mahino pē ko kinautolu naʻa nau fuofua ʻi heni, ʻi he palasi fakatuʻi, fakahoko ʻenau fatongia ko ia. Anga maheni ʻoku nau maheni maʻu pē ki ai ʻi he ngaahi ʻaho mahuʻinga ko eni kae tautautefito ki he ouau mahuʻinga ko eni ʻa hono huufi ʻEne ʻAfio ʻa e Tuʻi Fale Alea 2025, 2026. ʻIa mahino pē ʻa e fakaʻapaʻapa ʻaupito pea mo fakaʻofoʻofa, molumalu ʻaupito pea mo fakaʻofoʻofa e ngaahi teunga ko ia ʻa e ʻapiako ni, ʻa ia ʻoku nau kote lanu pulū hangē pē ko ē ʻoku mou meʻa mai ki ai. Fītotolo ua, līpine lanu pulū. Ko e fānau ako eni ne nau siʻi tālolo ʻi he ongo kauhala ko ia ʻa e palasi fakatuʻi. Kuo kakato ʻenau fai fatongia ko ia ki he Hau ʻo e fonua kae ʻumaʻā hono fale, ko ʻenau fononga fakaʻosi mai ke nau foki atu ki heʻenau kolisi ʻi he houa ni ia. Ka ʻoku ʻi ai foki e vakai koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa ko ia ʻa e tūkunga ko eni ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho, pea pehē foki ki he kātoanga laka maʻalali ʻo e ʻaho, pehē foki ki he fononga mai ko ia ʻa e fānau ako ko eni, ʻa ia ʻoku nau fou fakatonga atu ʻi he hala vahaʻakolo. Pea ʻoku mahino pē foki ʻa e teuteu lahi ko ia ʻa e siʻi ngaahi mātuʻa, tautautefito ki he kolisi ko eni ko Kuini Sālote, ʻa e sitaasi atu ko eni e ngaahi fuʻu pingi ko eni, pelu ono, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō ki he siʻi ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā foki ʻa e kau faiako, koeʻuhi ko e ngaahi teuʻi ko ia e fānau, ke kakato moʻoni pē ʻa e moʻui lōtolu ʻi he fānau ako ko ia ʻa e kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia ko ʻenau fononga mai eni ʻi he houa ni. Fānau ako ko eni, ʻa ia ʻoku nau fakamāʻopoʻopo mai ko ia ʻa e kakato ʻa e laka ko ia ʻa e fānau ako ko eni ʻa e ngaahi kolisi, pea nau toki fakaʻosi mai leva, neongo ne nau ʻi heni pē ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni, fakahoko ʻenau fatongia ko ia ki he Hau ʻo e fonua, ʻa ia ko e anga maheni ia ʻoku fakahoko maʻu pē ʻe he fānau ako ko eni ʻa e fatongia tupuʻa ko eni kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻapiako ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, fai ai hono teuʻi kinautolu ʻi he sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Ko ia ko e taʻahine ia ko Kuini Sālote, Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he houa ni. Mahino pē ʻoku ʻamanaki atu ke kakato atu e fānau, nau kiʻi marking time ai, ka nau fononga atu, lava kakato ʻenau fatongia, nau fofonga malimali, pea ʻoku nau fiefia fakataha pē mo e kau faiako ʻi he houa ni. Ko ia ko e angi eni ʻoku ne angi pē e laka ko eni e fānau. Ko ia ko e fakaʻofoʻofa atu ʻa e fānau ʻi he vakai ko ia ki he fononga mai ko ia e fānau ako e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he houa ni. Pehē foki ki he kau faiako, nau fakahoko e ngaahi teuteu lahi ko eni, pea mo hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e fānau ko eni tautautefito ki heʻenau fatongia ʻoku fakahoko maʻa e Hau ʻo e fonua. Pea ko ia ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fononga mai ko eni ʻa e fānau, pehē ki he kau faiako, ʻa ia ʻoku nau kiʻi marking time ai ka nau fononga. Mahino ʻaupito pē ʻa e tokolahi ko ē fānau ako ne nau kau mai. Pea mo e fakaʻosi ko ia ʻa hono tāpuni mai ko ia e matapā tapu ko ia hāngai ko Tokelau, ʻiloa ko Fuivaofangatapu, mo e kakato ai pē ʻa e fakahoko fatongia, fakafofongaʻi atu ai pē ʻa e tokotaha hoa ngāue ko ia ʻo e houa ni ko Temisia Neimani, ko au Halafoʻi Koloi, foki atu ai pē ʻe Fotu Guttenbeil ki ʻEifiseti. Mālō. Pea ko e tala ia hotau ʻaho, ke tau mātuku atu pē mo aofangatuku mai mei Hāngai Tokelau.